Salut. Selamat hari Minggu ma dihita salut na. Martang yang nahokom maita. Amin. Meredehita sian nomor 560 ayat sada tabatu. Marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni to di parbadia, na tumopalangi dohok tanoon. Amin. Disuruh debatado anak na gabi pardengganan taringot tudosata. Hamu aliak kadongan, molosongoni di haolongi hamu debata. Hita ikut dohok do hita marsi haolongan sama hita. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Say lehon jala patubu madihami ha porseaon na sitong. Tabay maha porseaon nami ganupari. Asa lam tugu. Lehon madihami holong ni roha na somar pangasi. Asa holong roha nami diho. Doho didongan nami jolma. Lehon dihami pakrimon na bangulu. Asa marlas ni roha hami mabayan lomo ni rohami. Sayuluy mapangiduan nami. Alan ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita siya bukwede nomor 20 ayat 2 tabatulu.
Tangi hok kamuma pati ni debata di minggu dong Trinitatis papituhon sadarion imana tersurat di Matius 22 sian ayat 37 satu ayat 40. Jadi didok Yesus masih holonganammu do Tuhan debatam sian nasa koi mahami mangulahon nahobartu pati mi. Amin. Maredde hita sa buku de nomor 177 ayat sada tabba 4. Tato potima dosata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tujulum. Manopoti dosanami na gudangi. Hupar hatutu jala hupoto pihami do. Dosa dohot pangalasan nami na gudangi. Tata mahami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami sa luhutna. Ala ni pakokok ni anak ni haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sa ni dosata. Musat pe akadulu. Jala humutal akarubian. Ala yanggo para sinirohakku nasa tupa musat siyan ho. Jala padan ni hadameokku nasa tupa humordit. Ninna Jehovah siasiho. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amen. Maredde hita siya bukwede nomor of araso 40 ayat sada. Turpuk epistel di minggu tasadarion
Ima sia tulu Musa 10 sia, mamukka mesian ayat sia 1:10 lalu, tajaha marsikak soring. Molo di gotil hamu perbueni tanomuna, dang jadi sudah gotilomu duri haumamu, jaledang jadi joputomuna marpisik-pisik di panabian muna. Dang jadi hamu manakko, jaladang jadi hamu margabus, jaladang jadi hamu marsi pautotoan. Dang jadi rupamu dongamu manang dobommu ugasanna, jaladang jadi pogommu upani halak panguda, pola sahat rodi menugut. Dang jadi papeolommu uhum di paruhuman, dang jadi hamu marnida-nida buhi, pale halak na pugus, pasangap halak na sangap, ikom marhite sian hati goran, uhumonmu dongamu. Dang jadi kosomamu dongamu di bagasar roham, alaikom marsi paingotak, ikom marsi paingot, to tu dongamu, asa unang manea dosa ko alai ala ibana. Ima sahakna martua ma akan atu mangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Maredeta sia buku ede nomor operasono puluh ya sada tabatulu. Allah itu Tuhan
dakkom maha porsiaut tai sona hinati dakkon ni dong atta saha porsiaut di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siator di porbadia adorang sohawu ido tu hatta na tumaun na birni di panguman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuban waturu na mulak mangulo di are ipatudu na manai tu surugo la hudul tu siamu de pata jahuba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana sultano manguhumi halat na mangulu do na mate au porsea di to di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan badia do desani dosa do dihatai na maddo mulak mangulu so dan hal naung mate do dihanguluan na sora suda amin tabi gema titing na masa dok nanang masa di mingguta sadarion Tapi gima titingta na masa do nang masa di mingguta sadarion. Salam. Selamat hari Minggu ma tu sudah ruas na marpungu sadarion talemu ima tu ruas na baru ro mar minggu di garejaon hami parhaladu dohot ruas pasahaton selamat datang. Jala tu ruas nama marulang tahun di hari hatu tubuh doh parsaripeon mulai hari Minggu sadarion tanggal 26 Juli sampai dengan tanggal 1 Agustus 2020 kami parhaladu ruas pasahaton selamat ulang tahun Tuhan memberkati. Titik berjolok guarni minggu ke-7 dung Trinitatis dapat 2 hon topik minggu holong ido patik nai baru manang kasih sebagai perintah baru. Titing na patuluhon kebaktian online dana sekolah minggu. Sadarion di patupa huriata do kebaktian online tu sudah dana sekolah minggu masuk marhite channel tuwi yang saluhut natoras ni akka yanakon di sekolah minggu asa tatosoi manasida madhoti kebaktiani. Las tatosomima yana kota asarari laho pasahato pelian na tuhuria marhite situawek manang di pasahat tu guru sekolah minggu urut tu si sude akka kuis na pinasahat ni akka pangajari manang guru sekolah minggu asa tatongosom ma tuganop ni ASM HKBP Pagaran Nauli manang boima ditongoson langsung tu akka pangajari ni sekolah minggu. Titing na paupaton pertamiangan uek. Dari Rabu tanggal 20 Juli 2020 nanangro di patupa huriata do songon na somal. Pertanyaan uek na di patupa di ganop bagas tabi. Las papung pilihat do hita laho pasahaton tuhuria do tu seding HKBP Pagaran Nauli. Tapatupa mai hombar tu acara naung di sagihon huriata marhite-hite situa wek tabi. Titing na palimahon inganang pertanyaan na nihubasan ni akka pangulan ni huria. Dari Rabu tanggal 20 Juli 2020. Duwek sada di bagas ni Silalahi Boru Palit manang tinggal di Jalan Kapten Muslim Gang Sepakat. Na marhubas di si talon padita uwe arito ng STH. Di W2 di bagas ni TM Gultom Boru Simajutak Jalan Perkutu Gang Ikhlas nomor 12 nomor hubas si Padita RJ Hutahayan STH di W Tolu di bagas ni situa
TJ Huta Barat baru manurung di Jalan Setiarunggang Kesehatan nomor Jamita DC Padita Haji Sirigas STH MM di W4 di bagas ni R Lubis baru Silaban di Jalan Setia Luhur Gang Melati Ujung nomor Hubas DC Padita Lumban Tobing Lumban Toruan STH. Pertanyaan dari Kamis 30 Juli 2020 di W5 dohot di W6 kosong di W7 di bagas ni Nyonya Pak Pahan baru Sitanggang Jalan Budi Luhur Gang Sederhana nomor Jamita DC Calon Pandita W Aritonang STH. Napaunopon sermon perhalado di hari Selasa tanggal 20 Juli 2020 di Patupa Huriatado sermon perhalado HKBP Pagaran Nauli dohot HKBP Sentis masuk pukul 18.30 WIB maringanan di konsistori marhite titingon khususoi haima tusudi perhalado asaro madohoti ulauni titing na papituhon rapat koordinasi perhalado dohot panitia pembangunan rumah dinas pendeta resort di hari Selasa tanggal 20 Juli 2020 pukul 20 WIB manang dung sipul selmer perhalado maringanan di konsistori Patupon ni Huriata do rapat koordinasi perhalado do panitia pembangunan rumah dinas pendeta resort. Laho mengarang-rangi progres kelanjutan pembangunan di Sialani marhite titingon hupang idohami tusude panitia pembangunan doho perhalado asa Roma hita madohoti ulauni titing na bawaluhon parguru malua manang katerisasi sidi. Di hari Sabtu tanggal 1 Agustus 2020 di Batu Pahuriata do perguruan tu akka yanakota nanaing makatidakon haporsiaon di bagasa taunon mamuka pukul 15 WIB maringanan di pergunungan Sekolah Minggu alani tuhita natoras asa tatosoima akka yanakota lahum madohoti perguruan ima akan yang mendaftar di tahun ajaran 2019-2020 sebagai catatan wajib pakai masker pas set manang jaga jarak memakai hand sanitizer dan cuci tangan di wastafel gereja titing na pasiahon jadwal permingguan tu minggu nanengro tanggal 2 Agustus 2020 parjolo minggu manogot parjolo jam 7 sampai jam 8 WIB W5 do lansia tambah inahana. Nah paduahon minggu manogot paduahon 8.30 manang sampai dengan 9.30 W7 dohot W2. Minggu patoluhon minggu siang 10.30 sampai 11.30 WIB W opa dohot W6. Nah patom minggu sore jam 17 WIB sampai dengan 18 WIB W sada dohot W3. Titing na pasapuduhon ruas Sibuanon di bagasat Tangyang, Parjolo Mei, Nyonya Pasaribu, Buru Marbun, W3, pemulihan di rumah. Paduahon Nyonya Hutayan, Baru Tambunan, pemulihan di rumah. Napatoduhon Situa FD Rumah Pea, W6, sakit opname di Rumah Sakit Apen. Napaupato Situa H Pasaribu. Napalimahon Situa J Sitompul. Lagi pemulihan di rumah. Titing na parsapul sadahon parhepengon di Huria do ham do pembangunan do sosial di Huria kasih Sekolah Minggu do pusat Boy Mai Tabereng sesuai dengan acara na adong di hita. Titing tabahan Padidion na badia di minggu nanengro tanggal 2 Agustus 2020 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tusude aka yanakon di Huriata dialani naing majalo Padidion ma Nabadia lani tusude aka natoras asa Roma di hari Jumat tanggal 31 Juli 2020 laho mendaftar uhut marguru tardidi di pergudungan HKBP Pagaran Nauli mamuka jam 16 WIB dengan catatan wajib membuat surat pengantar sian ganup akasi 2W masing-masing. Ima titing na masa di Huriata di bagasan
sadarion melate madiduhata melate madihamu amanami do inanami Butima. Maredehita sian nomor 640 ayat sada 1 tolu puhut papungu pelian sada A do sada B. Dameni debata na sumurung sian salut na roha, ima mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai,
Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhupna. Hama kadongan nai nolongan tabigi mabarita nauli di parminggota sedarion natar surat di Yohanes 10 ayat 31 sakro di 35. Yohanes 10 ayat 31 sakro di 35 sonom maridok disi. Jadi dung lau ruar ibana didok Yesus mak namar sangap manuaeng anak ni jolmai jala marsangap debata di bagasan ibana molo marsangap debata di bagasan ibana pasangapon ni debata ma ibana di bagasan dirina jala tibuma pasangapon na ibana hamu akka anaha sangobas nari nama au rabdo tamu luluamu nama au alai songon naung hudok tu akka jahudi dang tarbayan hamu ro tu sitopotokki laos ido hudok nuaing tuhamu patik nai baru mahulio tuhamu naing ma masih holongan hamu songon holong nirohakku di hamu naing masongoni dohot hamu masih holongan apalah sianom ma tadoni halak salukna hamu sisyaku molo masih holongan hamu olak ni masakna hama karong nai nolongan ya topik ni minggu ta sederon ima taringot tu patik nai baru aro labatanna mulai dokon patik nai baru totu nung ngata bota manginang songodiru patik di badan narubi pe nunga di patorang taringot tu patik alai Jesus patorakot tu hita sederion taringot tu patik nai baru aro labatanna di sidok nai baru molo hita mungkin memikiri mulai dok hatai baru budu ibana baru dalam artian fisik na baru salah satu contoh mobil baru salah satu contoh muse jabu baru jadi fisik neido na baru alai hata ne baru di son na dimaksud ni Tuhan Yesus dang nagabe patik na lilengi dang berlaku manang dibolokon alai hata di baru di son alanga di lihat Yesus hal na baru di dalam arti muatan ni ahai patiki isini patiki di bai baru di sido letak ni hai baru oni ala patik na di pada narubia manginang pangatusyun ni ala Jahudi taring waktu patiki nunga horak sikop be ala tong muse adong motivasi na orang dinggan di nalau patu paon patiki jadi molokon patik na baru ima alanga diperbaharui Tuhan Yesus di si jala motivasi na mangulahon holongi pe gabe berubah ala nita parroha marisona manginang ala tadi konon ni Tuhan Yesus nama sisyanna lau mana memana tu bono gijang di tona Tuhan Yesus ma jala dipodahon nang diajar homa tu kasisian taringot tu patik na ibaru aha madiroko patik na baru ima dia 34 molo taparrohaon patik na baru ma huleo tuhamu naeng ma masih holongan hamu songon holong ni rohakku di hamu naeng ma songoni dohot hamu masih holongan oma patik na baru alai patik na berhubungan di son muse adong do ima pistil tanak kaningani taparrohaon adong anno kemiribat di kalimati atau tabuk kami pistil sinak kaningani tolu Musa 10 siai tolu Musa 10 sia ayat 10 lalu tabukka mamanginang asa tahu bukon dohot ayat 34 tolu Musa 10 sia ayat 10 lalu ngolorong dapot rakmahita majah sonom madidok disi dan jadi balas sonom munajahat jaladang jadi marsinunian roham tu anak ni bangsom ikon haulongamu dengan jolma songon dirim ayau do Jehovah ima patik na di pada narubi denggan don denggan ikon haulongamu dongamu jolma songon dirim denggan don ale tabereng musi tuayat 34 nadi do di sini di baru dia 34 muatan isi ni patiki manang makna manang tujuan manang konsep ni patik ne barui di batu orang rakmah hita muse majah ayatul 34 patik ne baru ma huliat tuhamu
Naeng ma masyaolongan hamu, songon holong ni rohaku di hamu, naeng ma songoni dohot hamu masyaolongan. Dia ma di sini na berubah. Adong do di sini manginang na berubah, adong. Dia ayat 10 adong dia tai holong, naking dibisteli. Adong do holong di sini, adong. Dia 34 adong do holong di sini. Adong dotong, alai na dia na berubah ima, tabereng di sini. Adong dimaknai ulang, dohot dilengkapi, jala disempurnakan Tuhan Yesus. Molo di epistel nakani ngani dia 10 lalu di dok, ikon haholongammu dongammu jolma, songon dirim ima molo di perjanjian lama. Ikon haholongammu dongammu jolma, songon dirim denggan don denggan. Alai lebih tajam muse. Lebih bermakna muse, lebih meningkat level na muse holongi. Molo holong maka holongi jolma doso dirim nga level na denggani. Alai di ayat 38 holongi lebih meningkat muse level na. Tabereng ma na dia mai patik na baru ma huliat Tuhamu. Naeng ma masih holong kamu songon holong ni rohaku di diam oddo ne barui. Oddo patik ne baru na dimaksud di sini. Songon holong ni rohaku di hamu. Jadi najulu hita maka holongi, najulu halak Yahudi maka holo dengan najolma songon di dirina. Alai nungangdung tatad da Yesus hita maka holongi jolma jalamia kita di bagasan holong songon holong ni rohan ni Tuhan Yesus oddo na rokon na patik na baru. Atong di dia perbedaan na. Di dia perbedaan na. Naking hudokon na parjuli dinggaddo. Alai lebih utoras musibana, lebih otazo muse patik ne baru. Ai adong dotok kelemahan na. Molo tahalongi dongat tazol madoso dirita ala secara kemanusiaan boharoa. Aku mengasihi engkau seperti aku mengasihi diriku sendiri. Kasihilah sesamamu seperti engkau mengasihi diri sendiri. Songo dia ninna holong ni rohatta tu dirita iko songoni holong ni rohatta tu dongan jolma. Alai masalahna olo do holongi gabe tergantung diriku. Molo iganggu au terganggu holok kutibana. Jadi sentral holong nungaeng pusat ni holong dang gabe dirita be. Ido alana jojot jolma mor holong na ala dirina nunda gabe sentral. Labatanna hola duk terganggu dirina, hola dung dang nyama dirina, moru do holong na tuak kadongan. Ido alana jojot jolma na maraleale gabi sirang, gabi marbada, gabi masih tikaman. Ala memang fokus holongi ima dirina sendiri. Alani hama karong nenalongan di bagasan Kristus Yesus tuatai, gabi dipai baru mamusia, naik level maholok tai. Naik tingkat mahelek holok tai. Unang belalak be holong-holong naso maripola. Ido patik ne baru di son. Unang belalap holong-holam mernidabuhi. Unang belalap holong na ala saling kapan, ala saling menerima keuntungan. Dang ibe lepel tabe, lepel ni halak Kristen holongi. Ale holonga hado songon holong ni Tuhan Yesus tu hita, ina ma nungang siha ngulunotta. Ai bodoh hita madokon, adong go diho holong adong, ale holong na songod dia. Ai adong do holong na so adil. Ada kasih yang tidak adil, wasa. Ia kasih na so adilon ima, holat turung aku sa jurusan doa masih holongan. Dong aku sa kompakku doa masih holongan. Molo nasing ngidaong, moro holok kutusi, bakka masih tihan. Ido alana masa di huria, holongi gabe terkotak-kotak. Adong holong ina kamis A, adong holong ina kamis B, adong holong pungon A, pungon ama B, pungon ama C. Jadi adong kotak-kotak holongi dipersempit holongi. Ima holong na hanuang, nong ketinggalan zaman, nong rendah. Alanido masa di piga-piga huria manginang. Buru songoni sipata holongi satu persekutuan kuat. Isarana dia kabungan nasing di huria nasing. Olodo pungan ama misalnya ama nasaranai. Pungan amon masih holong adu nasida, kompak nasida. Jala sungguh luar biasa kerjasamanya. Alai holong nasida. Tiba-tiba tu horong
pungan ama na baru kor nasing na baru dang adong morholong jala adong persaingan saling antara dua kubu, antara iri, benci, dendam. Oddo holong natur level, dang level tabe. Jala lam mator sa porsyota, dang holong obbe nama sa dihita. Holong marnidabuhi, holong marperbuat, holong mamereng situasi kondisi ni zolma, holong mamereng fisik, dang obbe holong benuang level ta. Dukta jalo patik ne baru siya Tuhan Yesus Kristus. Ido naeng doron na dison amanginang. Atau songo dia doha roa holong itu hani. Ia holong itu hani dang mol, sederhana do. Kasih Kristus itu sederhana. Dia praktekkan itu dengan sederhana. Dia mah roa sederhana na manginang. Sederhana na tapi reng ma songo dia holong itu hani na perjolo. Ia holong na pinatupan itu Tuhan Yesus ima mampu do ibana jana dipraktek kodo holong tu sisanna. Songo dia roa holong tu sisanna. Ima dibasu ibana do pakni akasi isanna taddani holongna taddani hasereponna hape molo budaya ni halak Yahudi molo halak kau madokon pantang do molo sahalak guru laho maburi pakni si sian dia ada ni halak Yahudi pantang jadi godang do ada ni halak Yahudi nama bae pantang dang boy inna gabi oddo penghalang mempraktekkan kasih ido na diperbarui Tuhan Yesus ai dia ada ni Yahudi madokon dang boy tikari sabat lah pamalupun nomor sahid ninna gabi sudah tiba paturuan holong pamalupun nomor sahid ido alana diorai Tuhan Yesus tiki pamalupun nomor sahid dia sabat jadi godangku adat-adat di Portibion penghambat melakukan tindakan kasih. Adong do piga-piga budaya di Portibion penghambat ala diorai budaya gabidang jadi biut patu pau ni ala hula-hula kuibana ala pamorok kuibana gabidang jadi patu pau kunaringgan karena ada beberapa budaya yang melarang nagabi penghambat mengulon holong ala yang ku Tuhan Yesus manginang nang menurut pemikiran ni halak Yahudi madokon tidak boleh seorang guru membasuh kaki muridnya, tetapi dengan kasih Yesus dia mempraktekkan. Apakah itu sederhana? Sederhana itulah kasih yang Yesus praktekkan. Kasih yang sederhana dia praktekkan. Dan mol holongi, molo secara praktek. Manusia manginang holong na sederhana ni pinatupan di Tuhan Yesus memberi, berkorban, memperhatikan. Itu adalah kasih. Jadi molo miat doa manginang holong di bahasa kita itu akan nyata secara hal-hal yang terkecil. Di dalam hal memberi juga. Misalnya manginang adong do dihita sipata salah satu mempraktekkan kasih yang sederhana dan hal terkecil adalah olo dang lau pikirat tatu si. Salah satu contoh. Molo tabere nga manginang nungang dia ke sekolah-sekolah olo do sipata kan adong do di si dua halak manang sahalak guru honorer kan itu misalnya di SMP, SMA arong do di setong guru honorer. Ale tapo toro manginang nisukum marah aka edongan nibon guru honoreron. Misalnya arong mata-mata senunimet arong mata-mata senunita. Ai di dia mengajar buh inna ai di sempinya ban. Ai sedih magazin di sini 250.000 sebulan inna. Bah ngiri nih 250.000 pak sebulan. Naroh kan? HP holam masih gomak ngapain istirahat tak cukup bi. Ai mi gomak 5.000. HP mau nomor sepeda motor di mana nungang jarak 1 kilometer tu miak ngadawi barang minoto be tu di bakun 250.000. Tetapi hal terkecil ada kasih praktek kasih yang sederhana bisa kita kata baru sudah ke guru-guru. Misalnya di sekolah 30 halak guru SMP di si nong digaji pamareta nong PNS madapok gaji aka asing do sertifikat aka dihana tole sudah hita ke guru di son. Ai gaji tepuang 7 juta. Ai 50.000 WP hita male per bulan tapapung asa adong mana bay gaji ni dong atta guru honorer ala adong matong hadumuan naking dipistil tai mari dokko dipistili itu adalah praktek sederhana kasih mi dokko dipistili dia sinak kaningani molo digotil hamu parbueni tanomuna dang jadi sude gotilommu duruni hamamu jaladang jadi joputomuna namar pisik-pisik di panabiamuna molo manggotil hita, molo panen hita, dang boy sudah buat ni ikon adong tadi konon, abe adong dongas sahuta na eme na gagal panen,
tuibana me buaton nai. Hira mirip pun naking norokoni naking guru honorer. 50.000 per bulan contoh lagi babungun ngabue menopang membantu dengan guru honorer. Itu praktek sederhana. Ale mungkin olor hai ninna. Kan itu praktek sederhana. Dan sebenarnya kasih itu sederhana bila dipraktekkan. Tetapi itu sulit dilakukan bila orang itu tidak dekat dengan Yesus. Hanya orang yang dekat dengan Yesus otomatis kasih itu ada di dalam dirinya. Tetapi siapa yang jauh dari Yesus dan tidak mengimani Yesus dan tidak melekat dengan Yesus, maka kasih itu akan susah. Maul do mangulahonin dong mol. Dihalak nadausian Tuhan Yesus. Ido manginang patik na baru na dimaksud di Turbukton. Alani hama kadong na nalongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Ia patik na baru hape kan namanginang sudut pandang holong nasian Tuhani nama. Holong ni Tuhan Yesus itu nanaing selir honot taturongan. Dang holong ni portibion. Hira songo diro holong ni Tuhan Yesus ngopator naking amanginang di Turbuktai. Alani idok Tuhan Yesus ma di ayat na perpudi. Molo tabarrohau di si di ayat 35 tabarrohau namanginang. Jararak maju hita majaha di ayat 35. Apala sianon ma tadaw ni halak saluna hamu sisyaku molo masyalo ngakam. Apala sianon ma tadaw ni halak saluna hamu sisyaku. Sedia do ditadda nasisyan ni Tuhan Yesus salak jolma molo adong holong. Inilah ciri khas orang Kristen. Kalau bisa inilah ciri khas HKBP ikonido. Ciri khas HKBP murid Kristus adalah holong. Ciri khas HKBP Pagaran Nuli adalah holong. Jadi ordo ciri khas amanginang. Unang dok amanginang au ringgas lumar minggu. Au majahabibil tuluhani sadari. Lau mudu mau martangiang. Maride alai dang adok kolong. Unang dok sooni amanginang. Unak tarok sooni. Esi tua hama hitam dokon au per minggu. Au naringgas martangiang. Alai dang adok kolong marisuang desudi. Ido lain dokon ciri khas orang Kristen, ciri khas pengikut Yesus, ciri khas murid Tuhan adalah parholong. Ciri khas ni per minggu ima parholong. Molo adong dosia tonga-tonga ni hitaon. Hita marsaur pertanyaan dengan marminggu dengan alai mir dope hosom. Berarti marisuang do kebaktiat. Marisuang do pujiat te tu debata. Unang do tiki marminggu hita, mulut kita dengan semangat memuliakan Tuhan, tetapi pulang dari gereja ia pamangat tom maburai halak. Molo tabereng di bisteli. Holong doi. Sia-sialah pujian kita. Sia-sialah kalimat kita, isi doa kita. Tiki martangia kita uli tangyangi kalimat na teratur songon halak parise bagak kalimati puji pe mengagung-agungkan edp labok suara alai duksai ibadah holat disidui pitor gabe terbalik go pamangani laho maburai halak laho mangaliai halak bahkan dangadong holong di ibadah alani ordo patit ne baru motivasi kita. Hidup kita yang baru, sikap kita yang baru di dalam mengasihi Tuhan Yesus. Hamu karon na nolongan ido lain lokot Tuhan Yesus. Apalah sianom mata doni halak saluna hamu sisyaku. Molo masih haholongak kamu. Jadi identitas ni HKBP Bagaran Nauli ima holong. Alani tujulan naryon. Mola roak ka persoala di huria-huria so tung gabi moro holongi holanido. Sada huria na moro holong na sorong be holong na kritis be holong manang adong do holong ale holong level rendah manang holong ketinggalan zaman ido huria na mura-mura merbedai. Manang keluarga molo lam kritis do holongi lam menur dang holongi Kristus miat di mana ido alana keluarga terancam. Identitas ni HKBP Bagaran Nuli matujulan narione. Parholong. Parlabok roha.
Na swadong hosom latihan late. Di episteli patu orang nak sudi disi. Ido salah satu praktek hataridani na sederhana jolma makalongi. Jadi mau holong namiat di bahasa rani jolma nginang. Dangarong disi hosom, darong disi dengki iri, darong disi benci, dendam. Alania manginang. Una pola olo hita membenci seseorang. Una pola olo hita dendam tu salah jolma. Hita runa rugi. Secara psikologi dan juga ilmu kesehatan katanya orang yang sering membenci akan merugikan dirinya, akan mengurangi kondisi tubuhnya. Jadi mula maguda kudu hita manginang, apalagi mula lemah tua zolma, lam sering ibana iri tu zolma, tanpa kita sadari kita sendiri yang rugi. Mor rutinaga. Bahkan ta hukum itu bestil nakaning. Mula mau jojot tuduh hita parwaro kalak, kita sendiri runa rugi. Unang tapak kita naso maripola, naso marlapatan, holan pahata-hata jolma. Manang manihai, manang parwaro jolma. Isi mana rugi, unang jo secara majita psikologi petong doso hita do rugi. Jala hita pe sehat. Alani hati yang gembira adalah obat yang manjur. Lapatan di sini asa gembira hita, buanglah kebencian, buanglah iri hati, buanglah kebiasaan memburuk-burukkan orang lain. Itu adalah salah satu kunci kebahagiaan. Alani hamak kadong nolongan sederhana do hapi holongi, dang mol holongi, molonong di patupa do. Alani nagabe renungan do di hita manginang, tapai baru maholok tai. Tapai baru holok ta tuinatta, tapai baru holok ta tua mata, tapai baru holok ta tua anak kota. Ida labatan na di si pati ne baru, holong ne baru, kasih semakin baru. Molo holok ta tua anak kota salilengon, alamar di status, unang be, ayolo dosoni kan, kadang adong dosoni anak kon na pitu manak kon ni inat tahun, memebelu inat tahun. Ape naon-naon sukses arok saya Kalimantan di Yahmon contoh di perusahaan Pertamina, arok saya di Singapura, arok saya anak konon di Sulawesi, ono ma anak konon na sukses. Alai sepudan non bapala marpugus do anak konon sepudan non, jala di huta. Ono di sepata songoni netui naturas non maka holong anak konai. Gawi mor holong ni rohana tu sepudan ni, ala sepudan ni no pugus. Holadung ro anak kon ni nak suksesi siap pangaratoan pitur disambuti bana no. Bahkan lebih anggur do parmen ni na di Singapura daripada parmen na di Hutai. Hape ala ni kondisi na berbeda. Ini adalah salah satu bahwa holong ni yana kope natoras pe itu nakon ngolo mernida bohi. Oddo sada praktek holong amanginang nang gawi pudar. Sian ngoluta siganu pare. Ananikon tapi baru maholongi. Molo holongi amanginang holong na adung pembaharuan yang meningkat terus, yang meningkat. Song norokon nakaningan boido budaya madokon pantang. Buru madokon ada madokon pantang. Alai molo holong di Kristus unang gabe ada ti manudati. Salah satu contoh manginang mungkin secara ada adong kura perdebatan songonon. Buha duate contoh adong mana marinang bau. Adong mana marinang bau. Apa kan molo dia Batak inang bau adong ku jaga jarak di badi som. Pakata yope kan mewak tohode. Jala ido saya identitas nela Batak. Salah satu contoh. Jadi tiki inang bau non mau di sungai. Mau di sungai. Apa sahuta roa inang bau no do amang bau non. Tolong inna. Tapi biar baju. Tolong kamu jangan amang bau inna tong. Ngemau inang bau non. Pas lewat amang bau non. Esin ladang. Mungkin ada Batak madokon. Asugari di tupi mana. Epu ahai ada tabatakon inang bokku mahuwa jamokku inang musik kan
Molo surut batak pantang gorete, waro nuatu tu. Tolongok kudui, waro menurut tahu. Alai molo holongi Kristus sumadokon, manang na wahape, manang na inang bau pe, ikut doto, tolongon, bapalingin na, setiap bila inang bau ninna pada yang katon, baru selama emak inang bau ne. Dalam artian, odo praktek holong namasa dihalak Yahudi na julu. Holan alani adat sudat patu paholong ima halak Yahudi. Ciri khasna holan alani tuntutan adat. Jangan-jangan adat kita lakukan tetapi tidak ada kasih di situ, hanya sebagai rutinitas. Setung nasorong go holong di Semanginang. Idon na diperbarui Tuhan Yesus. Di pola pikir nih ha Yahudion. Ai di botol Yahudi do. Haolongi marong jalmu inna. Haolongi ma dongamu, haolongi ma de Batam di botol lagi di. Ale secara prakteknya adat yang melarang, adat yang menjadi penghalang sonorok konina kaningan. Diorai Tuhan Yesus pamalupon nomor saya. Itu kan tindakan kasih. Kok ada mereka yang melarang itu? Itu amanginang na diperbarui Tuhan Yesus. Cara berpikir nih halak Yahudi taringot tuholong. Oleh karena itu motivasi kita mengasihi seseorang adalah karena Kristus mengasihi kita. Itu motivasi holong nana yang tapatupa amanginang di bagasan ngulut siganu paro. Na parpudi taringot tu holongi. Ia holongi holong nasihat Tuhan Yesus ima. Holong nangpe dang holong molo. Molo holong nangpe amanginang hatan dulu sedokon walaupun kasih walaupun holong doro haku diho nangpe ya dibeku eci roham tuau holong doro haku diho nangpe songonon ido holong nesi Kristus ala holong ni Tuhan Yesus ninna rotu hita holong doro haku diho nakpe pardosa ho holong doro haku diho nakpe songonok ko ninna di hita nungang bodoh hita manginang mengulu di bagasa songoni holong doro haku diho omak ni sianu ninna upahan ninna amat tanah manangina tanah nangpe taba mokko inna kan itu holong doro haku diho inang ninna nakpe taba songonok ko ninna ido holong nasihat Tuhan Yesus ido ala ana holong na miat di antara suami istri nakpe taba roa amata do inata tong do mian holongi di bagasan ibana imen kon na holong nangpe alai molo holong na sosikop manang holong di portibion amanginang ima holong molo songonok ko baru pe iban holong ngatu ibana ido holong molo ada syarat jika aku mengasihi kamu jika bukan itu kasih aku mengasihi kau jika kau mengasihi aku tetapi kasih Kristus adalah aku mengasihi kau walaupun engkau pernah berbuat salah kepadaku walaupun engkau sudah sering berbuat yang tidak baik menyakiti aku. Mampu hita mendok soni ikoni do holongi Kristus. Ale olo hita ajol maro hita ninna. Ido alana jujut hita maruah hita la tu si, maruah hita la tu si. Ninna. Jala jujut do mangenang urokon di pertanyaan ya do soni. Olo do hita menghutu pertanyaan merini derna buhi. Molo nama jabui pertanyaan. Nama jabui pertanyaan si A. Tiba-tiba mana pertanyaan mana menjauh, ijabuna. Habis dak kaya itu pertanyaan. Itu rodo si pata dia akan dipikir jol mak. Nah adong si pata pengalaman nabi dah. Ai marue hita lah tu sih. So ya pertanyaan ni ninna. Jadi ya seolah-olah pertanyaan ini tindakan balas membalas. Molodak ya. Iba naruh pertanyaan tu jabuku barang roa tu jabuna. Molo pertanyaan. Habis dak songoni hita Kristen. Justru isena sohya pertanyaan tapi tiba-tiba iba nama jabui pertanyaan sudah hita rame itu sih ro tu jabune nang pedak kaya iba na pertanyaan amaronon beh tebuni nomor huri ete sohya iba pertanyaan apa HP rame ro tu jabuku ima jamita nama ngudu khotbah yang hidup walaupun dia jarang pertanyaan aina dong dosoni pengalaman aina pe hobar jabune contoh hobar jabu sahuria ala dakya tujaguna pertanyaan dakya tujaguna ujung ngadang ruibana gabi seolah-olah balas membalas om madal konna holong molo
Molo olo do pertanyaan atu jabuku, lawa pertanyaan atu jabum. Ninna. Molo lako do tupak mutuau belga, balas belga. Ido holong molo. Jadi dang dimulai sendiri dimulai menunggu orang lain, ido holong molo. Kasih jika. Jadi kasih itu tidak dimulai dari dirinya, tetapi dari diri orang lain. Salah satu contoh mengenakan oleh Songoni, misalnya cerita majita, kan adong dohalak batokos sibata molo marulao pengulion anak, dang minoto, olo rok sibata tiki pabungo tupak, kan malah tupak kan kosong amplop, kan adong do sibata kosong amplop mangena, kosong ma amplopon, jadi tiki kosong amplopon dibereng badai, buka kosong, diisi dunia do tarotas, diisi do dibadisi. Ya. Tapi pas dibuka mak, tapi urwati kimalian amplop ina tahun na kosongon diboto mana? Beh, boto di kosong amplop mengober sini nena. Itu mengetong amat tong, mengetong tupak mak budar ini. Setebi si mebu si hai bang, las kosong amplop mak, tukso iberengina tama molo marulau ni haduan, namu seto. Imana king molo kanido, jolo tukso liberengi na tama mulu marulau ni haduan inna ujungnya marulau mu mana di balo si banat tong kosong ibana pelok mak di baso ni. Jadi ini cara sederhana abang ina hapi molo hita rao unang jopai madong amu jol ma paturun nadingan asa patopaon nadingkan mulailah dari dirimu. Itulah ciri khas orang Kristen, ciri khas orang yang hidup di dalam Tuhan, ciri khas orang yang hidup di dalam kasih Tuhan. Atong na parpudia manginang tabuk kama bukit deta bukit di 210 sia. Tapi era manginang josa mulia saya ada isi do alialeta naso olomu bai aliali na sumuruk ngima Tuhan Yesus. Ay torok pe aliali na dia siang anun salu na masari molo mati dagiko. Salah satu tanda bahwa Yesus mengasihi kita adalah Yesus menjadikan kita sahabat. Ali-ali ini Tuhan Yesus duhita. Jala Tuhan Yesus mapar ali-ali kita dang dak sebarangan. Jala betul-betul holong na do di batu hita. Idola inok Tuhan Yesus do ali-ali nama kaholong hita sepenuhna. Jala ibana do ali-ali na sumurung. Na terus holong rata dita. Bodo zol memarali-ali di Portibion, ale dang terus holong na. Alani ido di dokon di ayat 2. Haanggi do todong namar holong rohai ali-ali do dongan tading do suduni. Nang pedi pataru hita satu dia ni, lao do musina si dia ditadikko bakkei. Artina di si, bodo hita masih holongan sesama ali-ali, ale moldang holong ni Tuhan Yesus Kristus, bodo igabe burbar manang sursar heduan. Jala ali-ali tu zolma, bodo hanya sementara. Bodo par ali-alian politik, sahabat politik, bodo buberi. Jala di dokon di son, iya hita pe par ali-ali taro jolma, bodo dang sempurna dak sederhana jala dang kekal molo dang mian holong ni Kristus di hita jala diujungi doi ala ni dibakai don nong ola dikuburani don nong hita perpisahan ngasa di si misalnya mate mali aleta selamat tinggal ma di hoalele kunin nasar ni ala ni dirokko dia tolu anggo Yesus saya diingot do ali-alena hata diingot luar biasa di son disodo nyata holong ni Yesus saya diingot do hita nang pe bardosa hita buah hita nungaing turung atas olma saya taingot dope ibana saya taingot dope holok tay di bana nang pehya ibana mabahen akan hajit di bagasan dirita atong miyama hita di bagasan holong ni Tuhan Yesus halak na maka holongi ima halak na mian di bagasan Tuhan Yesus yang menghayati Yesus yang menjiwai Yesus hanya itulah orang yang mampu mengasihi. Orang yang tidak menjiwai Yesus, yang tidak melekat pada Yesus, tidak akan mampu itu mengasihi seperti kasih Yesus kepada kita. Tadi ayat dulu.
Jesus sai di ale ale lai nanto dita pedi atu ajatai nata di kope luhut na di asiangano sabota di kapuna sonangan nato mertua don nate mon hata ni debata jalan apiopsa amin martang yang mahita. Mulai tema Tuhan di pasu-pasu nabal gahusol hami sederion. Ima hatam nama carga situtu nagabi buhal di bagasan ngulu nami. Asa totong hami Tuhan mian di bagasan holongmu. Ima patik nai baru. Asa totong Tuhan lam terida holongi di bagasan diri nami. Pabua nasi syambu do hami. Ali Tuhan nami. Sai pergugui mahami. Asa totong mian hatam di bagasan ngulu nami sigan upari. Allah hatamido Tuhan nagabi senjata di ngulu nami mengadupi akka parukilon. Dohot mengadupi akka tantangan zaman. Dohot mengadupi akka ela-ela ni sibulis. Pinuji maho Tuhan. Marsangat ma guarmo nabadi. Allah hatam nong pinasak ma Tuhan. Pasu-pasu ma Tuhan hami saludna. Sudi ruas ni huriam. Diaka ngulu ni nasida secara keluarga do diaka ulon ni nasida pasu-pasu mai pasu-pasu ma ruas ni huriam namar sahid di dia pinasida maringanan lumubi ma di inang nyonya pasaribu boru marbon inang nyonya hutayan boru tabunan amang situ FJ rumah pea amang situ hapa pasaribu amang situ DG situpul na dirawat di rumah sakit nang di bagas nabi nuaing asima roham Tuhan tung homa totong na mapargugui jala pamalupun nasida asabui nasida bui rabdo keluarga rabdo tami jala bumi si kembali Tuhan laho mengulahon akaulon nasiganupari saat di homa Tuhan gulu nami lumobi diaka ancaman ni corona tong do pehami mengidu tuho mangelek asima roham Tuhan unang luas Tuhan di inganan namion di portibion lam gudang Tuhan sahiti jalalam menyebar alai holan mga sahun gugum do hami Tuhan pos do rohanami pauliom mo ditikina jaladang lo mo roham Tuhan jaladang dang di halamoko portibion lam sega alani Tuhan bupasa taima tuho jala holan mga sahun huasom mahami mengadupi virus koronon dang mga sahun pikiran nami sendiri pasu-pasu mahami Tuhan saluna akai anak komi Tuhan dadanak namar sikola nasida Tuhan alai terganggu nang pe melalui virtual asir roham Tuhan saya tugu-tugu nasida unak totong nasida Tuhan gabe diela-ela portibion nasida asahok nasida Tuhan gabe akai anakon namar bisuk sioloi ajar do sioloi puda pasu-pasu ma akaruas ni huria maka nama tua lansia asa totong ho Tuhan nama ngalehon lasiroha do pakirimun nama ngulu di nasida menguduti akka ngulu-nguluna pinuji ma ho Tuhan jumulose sahami sianak kadusa no palason nami asa tamahami anak kaulongan nerham di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho amin. Barede kita siap buku ede nomor 120 tolu ayat sada 1 tolu.
tatangnya koma peliata. Ali di bata amanami na di bono gijang, hodo haroroan ni saluhut sileleon na denggan do na saulibasa nama liutus. Upasat hami ma sian nanilom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohana merite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di bono gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saut ma lomo ni roham di bono tongon, songon na di bono gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Ay mulak mahamu di bagasan dame, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata maho, di sodakon Tuhan Dewata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan Dewata mabuhina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin.